ang kabatan-unang mananayaw sa Bangis Band. Dayon ka mo sa Talibon! Sa atong lungsod sa Talibon. Our newly elected President of the Philippines is President Carlos E. Garcia from Talibon, Bohol. Tawa ang dapit, samtang kaliyak, hindi lang ang ngalan, kagaya sa katungan. Lungsod sa baybayon, uy anang kalidahon. Kimahal nga Talibon sa katawhang Talibon. Kabahin sa lubangan, kasagpan sa bukol. Ang yutang marinawon, bahanding palaan. Balay sa kalambuan, ikapasikabo sa tanan. Kalambusan sa tanan, o iway sa kanasuran. As the President of the Philippines, I implement the Filipino First policy. It aims to foster economic growth, job creation, and development of local industries. And as Talibon known, I encourage everyone to visit my hometown, Talibon, because I know that Talibon is more progressive in the upcoming years. Dali na sa Talibon!
As municipal mayor of Talibon, I implement the Talibon First policy. It aims to promote growth and development of Talibon businesses and industries. Lambok Talibon, Pagkano Talibon! Festival! Daghan kayo salamat, contingent number 2. Nagkahiusang kamatanunan